L'amour de l'or. Satyricon. Fragment. À Monsieur Alfred de Montebello. Le terrible boulet avait brisé ses os, et sur son lit de camp, en proie à 1000 mots, abandonné de tous et de la médecine, tirant avec effort sa voix de sa poitrine, sans ressentir pourtant faiblesse ni terreur, il s'écriait toujours « L'empereur, l'empereur ». Il voulait l'empereur, lui parler, l'entendre, lui dire qu'il devait vivre pour le défendre. Ah, sire, n'est-ce pas que je ne mourrai pas? Qu'ils mentent tous? Et puis il lui tendait les bras. Mais s'attachant à lui, comme on fait à sa proie, comme à l'esquive sauveur le marin qui se noie, et menaçant toujours de l'œil les ennemis, il lui prenait les mains, il touchait ses habits, comme si celui-là, par son puissant génie, pouvait, paré au Christ, suspendre l'agonie. « Non, tu ne mourras pas, » répondait l'empereur. « Pour me servir encore, j'ai besoin de ton cœur. Pourtant, comme Dieu seul ôte et donne la vie, cette âme généreuse au monde fut ravie. » Napoléon pleura. La grande armée en deuil vint le voir sous sa tente et suivit son cercueil. Et l'empereur fit plus pour honorer sa cendre que pour Héphaïstion n'avait fait Alexandre. Les grenadiers à pied, au large revers blanc, s'avançaient les premiers et venaient à pas lents. Les fusils renversés, l'aspect sombre et sévère, les crêpes au drapeau, l'œil baissé vers la terre. Et les chevaux légers, ces braves Polonais, qui versaient tout leur sang pour nous autres Français, pour nous qui n'avons su, dans sa grande agonie, qu'envoyer une au monde à leur pauvre patrie. Et puis venaient des chants et de pieuses voix, le clergé de Paris avec toutes ses croix, car, afin d'honorer si haute renommée, l'empereur unissait l'église et l'armée. Et le cercueil enfin torturé de drapeaux, et tiré lentement par 4 noirs chevaux, et derrière le char, le cheval de bataille, suivant le col baissé, les belles funérailles. Et les tambours voilés au sombre roulement, et le tam-tam d'Asie aux aigres tintements. Et moi, qu'en ce moment le noir chagrin assiège, tout enfant, je voyais défiler ce cortège, et son aspect lugubre a bien dû m'attrister, puisqu'après 25 ans, je puis le raconter. Hoche, l'âne, Kléber, nature héroïque, beau reste de courage et de vertu antique, votre cœur était pur à l'égal de vos mains. Le peuple, à vos soldats, venait par les chemins, sans jamais redouter le vol et la rapine, présenter le froment et la liqueur divine. Le luxe n'était point assis dans vos palais, comme au palais du Russe et des nababs anglais. À d'autres, les trésors volés à l'Allemagne, les madones d'argent de la chrétienne Espagne, et ses flambeaux d'église et ses doublons royaux, et ses moines priant dans ses graves tableaux. Hélas, en ces moments de publique souffrance, votre vertu romaine eût consolé la France, et lorsque sur nos coups l'Algérien tomba, pour elle eût conservé l'or de la Casoba. Mais avec vous, grand Dieu, la vertu militaire, dans son cercueil d'airain dort-elle sous la terre? La sainte poésie, la musique sainte, Paris ne règne plus dans ta coupable enceinte. Mais, comme au temps impur des antiques Césars, la danse à l'œil lascif, le dernier des beaux-arts, et la chanson lubrique et la peinture obscène, l'ignoble vaudeville, opprobre de la Seine, et Plutus, dieu de l'or, chargé de sacs pesants, et tous les dieux du ventre et tous les dieux des sens, si bien que le burin qui grave notre histoire appellera ce temps
le second directoire. Ce règne de la chair pourtant devra finir, et ce n'est pas à vous qu'appartient l'avenir, car après ces moments de rut et de délire, ceux-là qui croient à l'âme entreront dans l'Empire. Tandis que chaque jour dans Paris où nous sommes, les hommes sans pudeur pillent les autres hommes, d'autres s'en vont craintifs, la rougeur sur le front, se reprochant la mort du moindre moucheron. Vois donc, ô conscience, ô vierge sainte et pure, d'un bien léger délit, quelle large blessure. Faut-il s'en applaudir? Faut-il plaindre son sort? Est-ce que l'innocent connaît seul le remords? Ceux qui sont purs de vice et de cupidité, vivant dans la retraite et dans l'austérité, quand ils viennent un jour sur la place publique, satisfont par le faire leur amour politique. Ceux-là qui sont plus doux n'ont pas d'autre vertu. Ils sont tous courtisans du roi de l'or, Plutus. Ils n'aiment pas le son de l'indulgence, mais comme dans un bois dévalise la France, ne trouvera-t-on pas enfin, Dieu Tout-Puissant, un homme qui n'ait soif ni de l'or ni du sang? Jésus au nouveau pharisien. Lorsque les séraphins, du haut du firmament, fixaient sur les humains leurs yeux de diamant, pour me voir mourir au sommet du calvaire, sur les nuages d'or, se pencher vers la terre, j'espérais en mourant qu'au lointain avenir, et la haine et la guerre un jour devaient finir. Car j'avais aboli les anciens sacrifices. Le ciel ne voulait plus des boucs ni des génisses, et mon sang devait être, à vos sacrés autels, le dernier sang versé par la main des mortels. Vous êtes revenus à la loi de Moïse, vous avez mis du sang aux mains de mon Église, et vous avez tué. Votre perversité a toujours méconnu la douce charité. Vous avez oublié qu'au temple, sur la terre, j'ai pardonné jadis à la femme adultère. Vous avez été dur, inflexible, glacé, et vous avez marché sur des cœurs terrassés, exigeant la vertu dans vos terrestres fanges, quand mon père a trouvé le vice chez ses anges. Et pourtant, je le dis et répète en ce jour, docteur, la loi nouvelle est une loi d'amour. Un homme, cependant, mon grand Vincent de Paul, a suivi l'Évangile et compris ma parole. Aussi, je vous le dis, serein et radieux, il voit incessamment mon Père dans les cieux. Et s'il n'était pas pour vous tous les jours en prière, maudit, vous seriez tous rentrés dans la poussière. Car, je vous le répète, au docteur, en ce jour, la première vertu des chrétiens, c'est l'amour. Ô toi, crucifié, qui reçus sur la terre, par la main des Hébreux, une mort volontaire, pardonne si le feu de l'indignation m'inspire ce discours et cette fiction. Le monde, hélas, depuis le temps des paraboles, n'eut jamais plus besoin de tes saintes paroles. Tout homme règne ici, plus d'ordre ni de rang, et la terre de France est pleine de tyrans, et d'insensés qui vont pressant ton cœur de père, pour en faire sortir et l'épée et la guerre. Toi seul peux les confondre, ô sacré Rédempteur, car toi seul est le Maître et le Révélateur. Toi seul, divin Jésus, de sa fange profonde, une seconde fois, tu peux tirer le monde, car toi seul apportes la sainte égalité, en apportant l'amour avec la charité.